Allora stiamo a te, guys. Stili, bye. Segna fucking fucking. Ciao! Me è tana ne muttu, anzi. Tan kotu peremees. Lapsega kodus. Siim soovib oma ellu rohkem värvi ja värskust. Vaatame, mida stiilipäeviks suudab. Senja! Senja! Oi! Tervist! Vaata, siin on meie tänane muutuja siin. Oi! Ei, no selle vesti me võtame kohe su seljast ära. Nii, mis siin haab veel muuta? Tule minuga käest, lähme! Siim, siim! Neid on või? Neid on! Mul on siuke tunne, et see on rohkem ikka minu kaubamärk. Nüüd ongi aeg. Võta. Siim, riidest lahti ja panna riidesse. Siim, ära karda, ma olen varemgi paljud mehi näinud. Look at me, look at me, look at me. Nii, nüüd me teeme natuke huumori. Kes saab aru, see saab, kes ei saa. Aru, see ei saa. Teie siin. Lähme vaatame, mis me Siimule selga paneme. Tule minuga kaasa, lähme vaatame, missuguseks kompuks me Siimu tegime. Ja nüüd tasa. Tada! Oi! Anu, Anu, tule, tule, tule vaata. Oi, Senja, issand, mis sa Siimuga teinud oled? Jaa, ma tean.